En Refrigeración Friostar, contamos con técnicos matriculados y capacitados para realizar las reparaciones y mantenimientos que los equipos requieran, como reparación de fuga de gas, carga de gas, cambio y o reparación de plaqueta, cambio de compresor, entre otros, los cuales cuentan con 6 meses de garantía desde la fecha de reparación. Las plaquetas electrónicas y compresores no tienen garantía luego de ser instaladas, probadas y aceptada la conformidad del cliente. Los trabajos son garantizados y realizados con materiales de alta calidad y con el mejor precio para cada presupuesto. Aceptamos pagos en efectivo, depósitos, transferencia bancaria, tarjeta de débito y crédito. Gracias por su confianza.